sana minuman itu yang anu ya, yang begini-begini. Di kocok-kocok. Terserah mira sana. Iya. Oke deh. Mantap tuh. Mantap. Kopi modern. Kopi yang dikocok. Tapi Tos. Nyaman lah. Gitu. Nyaman tuh. Nyaman tuh. Cus. Cek juga. Oke deh. Minum lagi, minum. Bagaimana kondisi suaranya sekarang? Oh, boleh. Tunggu dulu. Lapor Pak Cep. Semua sudah didatangi nih. Iya. Cuma satu pi. Kos-kosannya Tante Astri. What? Oh my god. Kenapa bisa dilewati itu Tante Andalang? Biarkan dia yang pertama. Jangan yang terakhir. Cukup dia yang pertama di hatiku, kule. Begini Pak C. Kalau yang pertama belum tentu yang terakhir. Kalau yang terakhir tentu selamanya. Ntar bisa deh. Tos. Ngapa na tos? Apa Ji? Aduh, biasa pembeli bensin. Kau di. Iya, sebentar. Ayo, Pai, kalau ini bagaimana nih? Bawa mi. Kita pergi. Oke. Nanti sebentar saya bayar. Dari kami dilantunkan dengan hati, alur kisah penuh arti untuk mengusir sepi. Sebuah narasi cinta, perjalanan penuh asa. Walau kadang tak berlogika, semuanya dipertunjukkan untuk kita. Klakson klakson pip pip, klakson klakson pip pip pip, klakson klakson pip pip, klakson klakson, klakson klakson pip pip, klakson klakson pip pip pip, klakson klakson. Hilang gelasku dua ini. Kenapa Ki? Gelasku Pak C. Gelasnya turun. Dibawa Mantap. Saya kira hilang ini. Tadi sudah dibilang bawa dulu keluar. Belum tahu sudah kuping. Bayar juga. Ente. Oh, Itu kalau lupa. itu. Iya itu. Mana tes itu? Oh, Tes pidato aku mau lihat dulu. Oke. tunggu dulu Pak C. Hah? Oh iya, saya latihan dulu. Oke. Latihan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan ini saya selaku dari masyarakat yang terhebat atau sekarang yang menjabat sebagai ketua RT ingin mengutarakan niat saya untuk dipercaya sebagai RT kembali di daerah ini, dan oleh sebab itu untuk membentuk suatu keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia, saya tegangkan
sekali lagi saya tekankan bahwa saya akan menjadi RT yang akan memberikan ketertiban dunia dan negara yang kita cintai ini. Demikianlah pidato singkat saya, dan saya sekali lagi harus mengutarakan niat saya, yang mana jikalau andai kata bila mana saya tutup saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa Pak C. Bila memang Tapi Pak C, kalau saranku saya toh, jangan bagi pidato di rumahnya Tante Astri. Kenapa sih? Begini, itu bahasa Kak. Ya, Tidak mengerti orang di sana, tidak mengerti pidato tak di sana. tinggi dulu. Iya, tinggi dulu. Oh, Iya. iya. Kalau begitu kita ke anu dulu. Ke kelas dulu. Iya. Ayo. Saya tinggal dulu deh. Oh, Ayo. oke. Oi penonton, kalau pidato kematian tadi itu mayat di kuburan kah? Bangkit semua mi. Tidak mengerti apa na bilang. Aduh, kehidupan ngabela. Bingung. Weh, rambu apa kau tuh kawas ya? Ih, Kayak apa di? Tahu ko. Gaya boyband Korea ini, makanya update ko. Model apa kayak tuh rambut masa? Kenapa begitu modelnya? Gaya boyband Korea, Big Bang. Ih, Korea apa? Bagaimana itu Big Bang? Big Bang yang begini jogetnya, hehehe. Iya tahu, jangan apa Apa kayak tidak bilang? Aku tahu. Aku tahu itu boyband apa? Apa? Boyband. Boyband Korea itu. begitu dan kita tahu. Itu yang banyak di laut, Jen. Yang mana Itu yang begini-begini kayak ubur-ubur. Rambutnya begini-begini. Juga yang kuliah yang tadi toh. Kenapa nak ubur-ubur? Ini deh. Apa Jepang? Boyband Korea. Pepen kah? Asa, bukan ada orang di luar. Malas kak. Begitu bu. Ini gue mau sana. Oh, gagahnya tuh rambutnya ase. Seperti itu anak boy band. Boy band? Itu yang kemarin di televisi yang kita nonton. Percis itu rambutnya Sani. tapi lebih gagah lagi tuh kalau pergi dari buka pintu. Itu Ji lagi. Siap, Kapten. Gitu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak C. Kenapa Ki? Asik Ji, Jeng Ji. Jeng. Asik Ji. Iya. Kalau Tante Astri ada? Tunggu. Saya tunggu dulu. Masa nggak mau ada Pak C? Ih, bukan begitu Towa. Pak C itu datang ke sini mau bicarakan apa kebutuhan masyarakat di sini. Itu minta cari Tante Astri. Kau juga, saya betul itu. Salah tanjap kok. Kenapa tanjaku Pak C? Maksudnya kayak Pak C itu salah tangkap. Abang sampai Ki. Tunggu selenggakan Ki. Mana Jen Bu?
Mana Jen? Mau masuk ke dalam kamarnya. Ngantuk tadi dia bilang. Ada pacar cari di luar. Ayo deh, apa sih yang bikin pacek sih? Mau yang itu bahas apa? Tentang masyarakat apa gitu? Atau mungkin kapan nambahkan sesuatu? Iya kah? Weh, siapa tahu mau kak belikan alat makeup. Kamu kak ke salon ini habis nih uang baru belum pokoknya lagi bayar kos. Bisa jadi. Kesana kak deh.